Kāre a Shontayne Hape i whakaingoatia ki te aroā kapa o Ingarangi mō te tukinga ki a Kōtirana hei te Rāhoroi nei. Engari ki tōna whānau i Tāmaki Makaurau nei, inā te whakainati atu ki a ia mōna i uru ki te kapa o Ingarangi mō te whakataetae ipu whutupōro o te ao. Nā, ahakoa he whānau rīki rātou, e tautoko ana rātou i te matekai o Shontayne ki te whutupōro. He umere tautoko a te whānau Hape ki tō rātou toa. Pretty proud because I'm half English anyhow. My dad would have been proud and I am for England while Shonny's playing. When he's not playing I'll be back for the All Blacks. Koinei te taupatupatu nui i waenga i te whānau Hape, engari mōhio tonu rātou ahakoa he aha te mahi a Shontayne, ka eke panuku ia. He was just really disciplined, you know, and never went out, didn't drink, um, quite focused on what he wanted to do, always trained in his spare time, um, and it's paid off, I guess. Cut out ball across now to Hape for the line! Engari ko te rīki kē tana korōria nōna e rangatahi ana, ko te kapa Kiwi te taumata. Tae mai ki tēnei wā ka hore ōna whakaaro e tawhiti atu i tōna karapu o mua. Still leggy at heart? Oh, definitely, yeah. I was out. I mean, after we played, uh, we saw a bit of the All Blacks game and then quickly shot down to watch the Warriors, you know, fantastic form. And um, obviously went to the last home game, so mate, it's just an amazing feeling for them, eh? Heoi, he tākaro nui hoki kei mua i te aroaro a tōna kapa Ingarangi, me toa ka tika. Any three teams can go through, really, you know, Argentina uh, and Scotland, so it's going to be a bit of a cracking game. Me te mea anō ka tae atu tōna whānau ki te mātakitaki. Did you think you'd make it this far, World Cup? Not really. Think you'd rather play for the All Blacks? Yeah. And he used to tell me when he was growing up that he was going to be a professional footballer. And I used to say, yeah, in your dreams, in your dreams. He said, oh, you wait and see. And he never lets me forget it. Kua tae mai a Shontayne ki te kite i tōna whānau me te tuku anō i ōna hiahia mō ngā kai o te wā kāinga. Thing whenever Shonny comes back he's like get those kinders ready. Have you had any kinders yet? Yeah, I have uh, some oysters and stuff. Um, yeah, I got a bit of a sore belly. I'm not used to it, but um, I've you know been away for so long. And um, but yeah, miss the seafood. Tūturu ka taea te kawe atu i te tama ki waho i tōna tūrangawaewae, Engari e kore e warewaretia. Irina Smith, Te Karere.